Akka tettwalim akka, ihi newwet lḥenni i yigerdan, nuɣal-d i wakken ad nemmeslay akked Nna Ṭawes At Qasi, ad nẓer leɛwayed neɣ ansayen n Leqbayel zik deg lmulud, d acu i ssewwayen ass n yimensi n lmulud a Nna Ṭawes? Nessewway imensi, nettɛuzzu lmulud-agi, ucbiḥ n Nnbi, nettɛuzzu-t. Wa d ayaziḍ, wa d aksum, wa d acedluḥ, lhan akk. Lxeḍra, azekka-nni ɣef imekli, nxeddem tagzart-agi n Leqbayel, nxeddem arqaq n rkit uyefk. Acexcuq i s-neqqar, nxeddem rfis. Ad iyi-tsemḥeḍ dagi, Nna Ṭawes, dqiqa kan am gezmeɣ awal-im s tamemt akken qqaren. Rfis-agi neɣ aceqquḍ-agi d-tenna yakan Nna Ṭawes, d wagi akk i yeɛzizen ɣef ucbiḥ n Nnbi, ɛziz, aceqquḍ, عليه الصلاة والسلام. Netta i yenna-yak: فضل الثريد على الأطعمة كفضل عائشة على النساء. Tharid-agi d ttrida neɣ d aceqquḍ-agi meḥsub? D aceqquḍ-agi nesfruri ad nexdem deg tmellalin, ad nečč imekli. Imensi ad nexdem ayaziḍ neɣ acedluḥ, imekli ad nexdem wagi twelliyin. Ad asent-twelliyin ad ččent imekli. Ṣaḥit. Igerdan imeẓyanen akk d acu i xeddmen irkul di lmulud, ad tteffɣen akka berra? Tteffɣen ar berra, akka xeddmen ticuktin zik-nni, yeɛni ulac ticuktin tura kan. Zik ula akka lḥerraqa zik, akka lḥerraqa, nettɣenni ula d tlawin, ad neslili, ad nettɣenni ya ferḥi a Mass Ɛdi, ass-agi yeglu Nnbi. Ferḥent lmuluk deg igenni, rniɣ ula d nekkini. Ma ulac uɣilif a Nna Ṭawes, ad d-tɛiwdeḍ s wagi s lleḥn akkagi neɣ s ucewwiq, lferḥ-iw am rrbeḥ-iw. Neɣ win a Mulud ya Mulud, Mulud Nnabi. A ferḥi, a ferḥi a Mass Ɛdi, ass-agi iglul Nnbi. Ferḥent lmuluk deg igenni, rniɣ ula d nekkini. A ferḥi a Mass Ɛdi, ass-agi iglul Nnbi. Ɛedlen turar deg igenni, ferḥent lmuluk, ɛedlen turar deg igenni, rniɣ ula d nekkini. Ṣaḥit. D acu nniḍen i tebɣiḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ akka, a Nna Ṭawes? Ay adra beddlent, semmeḥ-iyi kan, ass yecban ass-agi, uɣalen yexxamen n Leqbayel, mačči d seksu kan i ssewwayen, ssewwayen rrecta, rrecta, ssewwayen čexčuxa. Ad lmeqruṭ lha, axaṭer ttmer yeǧǧa-t-id Nnbi Rasul Llah, ttmer. Ttmer d lɛali, nxeddem yes lmeqruṭ. Deg yiḍ ma yella dessert, deg yiḍ ma yella dessert, neɣ d ttmer ad tserseḍ. Win yesɛan iniɣman, ma ulac ad nsers ttmer. Ttmer d cwiṭ uyefki n tfunast ma llan d ssita. Ad nsers ayefki n tfunast, ixxamen n lemwacel, aṭas ixxamen n lemwacel. Ad sersen ayefki n tfunast, ad d-rnun ttmer, xaṭer yeǧǧa-t-id fell-as i yefḍer Nnbi Rasul Llah. Ass-agi ucbiḥ n Nnbi iglul, ad nexdem akk leɛwayed-is. Yenna-d daɣen deg wawal-is, yenna-d axxam ur nesɛi wara ttmer, lluẓen wat wexxam-is. Lluẓen wat wexxam-is. Leǧyaɛun. Akkagi. Amek i twalaḍ a Nna Ṭawes, ay adra beddlent leɛwayed ɣef zik-nni, tura neɣ d tigad-nni kan? Beddlent tura, tura kulci yella, lḥemdullah, kulci yella. Lukan kan ṣṣeḥḥa, atan kulci yella. Zik-nni d lḥif, aḥlil d lḥif. Ad nezlu ayaziḍ ad yeffeɣ akk, ad nekk akk tifelliyin, annect-a, annect-a, ad nekk tunṭicin. Meɛna bnin. D abnin mliḥ. Yewwet-iyi waḍu cwiṭ. Zik, zik ɣas akken ulac ttawilat aṭas, ulac bnin lmakla, ttemlili akk twacult. Tura ɛziz lḥal, tura ɛziz teqcict mi ara tlal, zik-nni taqcict mi tlul nettru, neḥzen nettru, iwwiɣ-d fell-as cwiṭ ucewwiq ɣef teqcict, mi ara tlal teqcict, iwwiɣ-d fell-as, zik neḥzen, tura nefreḥ, lḥemdullah. Tura d lferḥ mi ara d-tlal. Nniɣ-as taqcict, nniɣ-as taqcict. Taqcict ismi ara zuxxeɣ, deg irebbi-w zuzneɣ, ismi ara magreɣ tamurt. S leḥnana i kem-refdeɣ, ɣer dduḥ ad am-cewqeɣ, nefreḥ ad nmager tafsut. Tenṭeq-d yiwet, tenna-k-in-as i teqcict mi neḥzen. Nniɣ-as aqcic mi d-ilul ferḥeɣ, s usirem i t-mmugreɣ, i k-d-rriɣ wakk tmeṭṭut. Taqcict mi ara d-tlal ḥezneɣ, d lkanun senseɣ, ṭṭlam iɛum ɣef tewwurt. Yemma-s mi teḥzen tettru, teggumma ad tezhu, iẓri-s am lehwa n tefsut. Tensa ur teggan uḍan, ad teḥseb deg tla, tefreḥ ad tifil tagul. Tefreḥ yelli-s deg uḍeṭṭa n tmeṭṭut, mi tefhem teɣra, teffeɣ-d ɣer luḍa, iɛdel urgaz d tmeṭṭut. Lezzayer nefreḥ teḥla, tamaziɣt tella, tuɣ-aɣ-d akk mkul tamurt. Tura ma d lhemm neɛya, aṭas i nɛebba, nefreḥ ad teḥlu tmurt. Ncallah, tanemmirt a Nna Ṭawes. Xaṭer tiqcicin zik teqcicin, mačči kif kif, iwwiɣ-d fell-as cwiṭ. Ṣaḥit a Nna Ṭawes. Hakka. Ɣas ulamma ahat neffeɣ ciṭuḥ i usentel, imi nettmeslay ɣef tlalit n ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as taẓallit d sslam, عليه الصلاة والسلام, ad yeqqim, ad qqiment leɛwayed n Leqbayel, ad yeqqim i lebda. Leɛwayed-agi n Leqbayel ad qqimen. Ad tafeḍ tameṭṭut taqbaylit ɣas ur teɣri ara, meɛna tesfuggul talalit-agi n ucbiḥ. Ɣas akken ur ɣrint ara tlawin, meɛna d lḥif nesfuggul, nettwenniɛ-it, nesgerriz-it. Ma nedda ɣef yemma-tin-nteɣ, nesɛa akken. Ṣaḥit a Nna Ṭawes, nekkni d tadyant, nejmeɛ liman, nejmeɛ irkul limanat, ɣas aṭas yid-neɣ d inselmen, meɛna nettqadar irkulli wiyaḍ. Ihi ad ɛiwdeɣ, nniɣ-d ass-agi ad nessiweḍ taẓallit n Ṛebbi ɣef Nnbi, ad fell-as taẓallit akk d sslam. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, neɣ ma yella d acu i d-necceḍ, surfet-aɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim.